Ҫуллахи каникулта 44 000 ача сывлӑхне ҫирӗплетме, канма пултарать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 6 000 ача ытларах. Хула тулашӗнчи лагерьсенче 18 000 ытла ача, арҫын ачапа хӗрача хӑйсен вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме палӑртать. Ачасен канӑвӗ пуҫланчӗ ӗнтӗ. Ҫавна май ку ыйтӑва Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура та хускатрӗҫ. 5000 ытла ҫулла хӑйсен вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Лагерьсенчен 97 проценчӗ санитари пӗтӗмлетӗвне илнӗ, 300 вожатый унта ӗҫлеме палӑртать. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ачисем тӳлевсӗр канма пултараҫҫӗ. Нумаях пулмасть шефа илнӗ Запорожье облаҫӗнчи Бердянск тӑрӑхӗнчен 300 ача валли «Звездный» кану вырӑнӗ алӑкӗсене уҫать. Чӑваш Енри ҫуллахи каникулсем тӗлне республикӑри тата икӗ лагерьте хӑвӑрт ҫӗкленекен корпуссем хута яма палӑртаҫҫӗ. Ку пилотлӑ проект. Ачасен канӑвне ҫӗнӗлле йӗркелес ӗҫре шӑпах «Звездный» тата «Бригантина» лагерьсем субсиди илме тивӗҫнӗ. Ку проекта синкерлӗ лару-тӑру министерстви сӗнӗвӗсене шута илсе пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗр объектра 52 ҫӗнӗ вырӑн пулӗ. Ку икӗ лагерьте харӑсах 600 ачана хушма вырӑн туса пама май пур. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – губернатор лагерӗ. Ӑна «Артек» стандарчӗпе хатӗрлеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи «Шурӑ чулсем» центр никӗсӗ ҫинче ҫак ҫӗнӗлӗх пурнӑҫланать. 400 ача, «Артекри» 2 тата Чӑваш Енри 28 вожатӑй. Пӗр сменӑра ҫакӑн чухлӗ ҫын пулать. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут «Паттӑрсен ҫӗршывӗ» ҫарпа патриот лагерӗ ӗҫлеме пуҫлать. Пӗрремӗш смена «Шурӑ чулсем» центрта ҫурла уйӑхӗн 5-18-мӗшӗсенче уҫӑлать. Ҫамрӑк армеецсем, ҫамрӑк ҫул-йӗр инспекторӗсем, спортсменсем тата ыттисем те. Икӗ тапхӑрта пурӗ 900 ача канмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Ритков.